Mwthwi murujak mwkhang rok satung gamsa bo hungjak. Chwng tabok aro lainai dan bisingo, dan bisingo aro lainai. Tamo bono. Bung maya pa dan ya ko. Hingke tamo do sai khna rwdi. Bung mayo. Hingke twmani dan ya le hwn bo ang dan. Twma dalok. Bosok. Twima dalok last kwrangma kwrangma de tang. Tei kaisa jak ko twima dalok tu. Bono twma hwn siya do chwng. Hingke nwng tabuk thangwi phunuknai twma bono comment khai sadi. Twima dalok tu. Mwkhang ragwi si aro nai sanglai laha. Pukri rok kwrwi ba. Pukri rok kwrwi laijak ba. Ale chawa musuk. Abole cha musuk tong khe ba. Koto koto. Si. O sai rok ta bai ile. Omo hi. Thai rok naigradi hi. Satung ni ses nukjak liyo. Brightness bas baro jang. Bro, tama hwnkhe. Oh, sele reng tamle mama. Sero lagi rana mama. Yang sero na. Bai no nasing tongo. Hwnkhe be thang phele. Asogra la hai ba. Thong long kubu. Koi tarik kol kha. Bai bai sele bai sele sai rw ta chwngno. A rong lainai hi. Bosi. Bos phone se khaijak la liya. Bosi phone se khaijak la liya hwnkhe ba bwsai no pha do bwsai bosi ani bwsai bo. Norok bo a rong lainai hwnna ble hwnha. Hwnkhe ba. Bosi phone se khaijak liya ble masa sinai na ble. Bosi. Bai no phone khai rw laha. Bwsai no no ta bosi. Khichari se sung chalai na hi sai rw ja. Hwnkhe ba bwsai no bwsai bo sung pai phulang kho. Hwnkhe ba nwng ba phone khai naigra de ale khichari sung chalai ni sajagwi. Ma hwnla ha ta hwnkhe bosi. Bwsai bo phone khai ha. Bosi bo bo khichari sung chalai ni sajak philang. Khichari khe mwkhang ragwi si. Bo ba di pore sungnai bile salai la ta. Chintu si nai mwnwi lai tongo. Gose hai sama si. I le ba ta hwn khe phailai sidi hwn khe phai phailai la. दूध का दूध, पानी का पानी khailai ni pho. Dur dur, pani pani. Masa masa phigira nai kok paya ko mami suru phai hwnkhe masa liya. Si bwsai phone khaima si khichari sung chana chanai sajak pila ang kho. Sai khna gor dudi nwng no. Tamai sajak kha. Tamai khichari sung nai sung chalai ni sajak ma pore nwng tahi ma sakha sai khna gor. Baba 11ta 12ta si khichari ba sung nai hi ma sa ha ko. Tak roi pai ma hai. Saliya. Saliya. Hwnkhe ba. Hai je khe chalai simani si. Mwkhang sing nai khe pasan swrw le ra ya mau. Pasan bai baksa ha. Ra ya phano. Bai hai khada rok kwrwi ba kutung kutung rok khe masa lai ya ba sai mwkhang ragwi masa lai jala haka. Khe ba hai kham kha pas chalai sini hi. Dugan si roi tongo nok bang le. Dugan si roi tongo bono si kholo sidi khus kholo sidi. Si o Mohonto dugan no phoro si si Mohonto dugan si sa lai la. Ta kholoi phai tong phu. Phaigar lang thung nok phang. Pheka ka khe sok phai ni ko. Bo phai phunuk bai sinai do. Nai tong bai di. Chwng aro lai ma rok. Nok phang ni toro. Pasi phai lang liya. Nok barok bo tak le gore matla masang sok. Gore puja masang sala. Phai hang ko. Aro na. Pheka kotorma ko nok phang. Hai pus kuni khunui khunui nok malik sing tongma ba. Sati bo hai. Hungjak wng tela hangko. Sati bo hungjak, scarf bo twijak, thus twi duro duro se juta le tere re. Dole kisa bo naigra nirok ni juta. As dog se juta. Swijak. Darkan tum dil ki mana. So tabuk hwnkhe chwng aro ani hin lamok thang tonglai la hanta. Naidi kata kutruk bang bai langmani oro. Asima de mano maya sile siya, bwswk maya phuru hwnkhe yong chwla jal bui rwnai phu. Hwnkhe bono asai ma tonglai phiyonai. Hinkhe Naidi chwng thang tonglaikha yang digi pukhri digi. Unorokno dan hinwi samani tongya de, bono twma hwn kisa comment khai sai khna rwbaidi do, ale twma hwn bono kisa ba sigrali. Omo hai se le o twi rogo twi dalokma le tongma hai bo hai rere no. Hai kwrakma kwrakma se twima dalok le wngliyo. Hinkhe nailaidi do nirok. Ule, ule omo no. Burung khe tongmani. Bono, bono hwn. Tamo hinkhe nai jeng rong lai maliya ba yong bai si. Mui rojak lai si o a. Dudi bu bera ma hatak le. Mos malik asol. Rosonai khe barak, chanai khe chwng. Kakerang se kai tong te bagono silbo se thok se. Tongma le thok, mano le si tongo. Bo elo lo, elo ala se thoya. Head malik. Omo sikon sakha. Mobile hwnkhe phaisidi. Kok ma yago ba tei tong thang sidi kok. Helai tong bai o. Khe tabuk khe romwi pailaiha, bathalai paiha nandi bwswk taja taja bono ta kutung kutung se thok songjakhe bah bwswk thoknaiha. Mwkhang rok phaile phai ma te lang ble. Hai nwng tong bai wi te masani busu. Busu. Chwng thanglai phiyo no ta. Chachi khonglai phiyo na. Lei sini a mwkhang ragwi rwlaimani. Mwkhang pasa. Swnagra. Phur khe suina laha ano swnawi hinkhe tamo ang bono fridge o dai rwnai. Fridge o dawi. Tabuk khe chwng pitra o twi tukulai o ni thang tonglai laha rok swnam bai akom bai hinkhe nai tongdi nirok chaya khe ani vlog no. Naigadi hi khundok khunai thokmani. Si nukjaya kuphur kuphur buthu buthu kaisa nukjago. Aro camera bo kaham khe nukjaya wng tong ta. Golapi kisa golapi kuphur polo polo kheno bar tong. O teisa gana naithok. Nirok uanajak tong bai khwna twi pitra twi tukunai thangma ba biyang gari ba bus rok ba kotorma kotorma wng lang hi. Actually ang twi tuku phaiya kwrwi video swnamjakliya do thwi bachaui swnamnai hi tongmani thumani se sal thangjak khe si sal ha. Hinkhe ba video bodas khaimaliya ready wngwi Agartala ang Agartala thangjaknai tong hinkhe ba Agartala thangwi tongha. Hinkhe naidi ani gana o khoroksa borok thwi tongo hinkhe ang bo hinkhe tamo hinkhe ang Agartala o phaiwi sokphaiha kisa mwnagwi se paisuk naidi. Ang rickshaw bai thangwi tongo. Khe aswk jora video malaini tisa next video, bye bye.